Selamat berdiri dulu. Selamat berdiri dulu. Oke, semua sudah siap untuk belajar hari ini? Semua siap? Siap, siap, siap? Siap? Oke, semua murid, buka buku teks bab siro, buka surat 158. Sudah? Oke. Kita dengar lagunya. Dan lagu nasyidin, lepas itu kamu hayati dan pahami maksud lagunya. Oke. Dalam kerinduan
kamu paham daripada di lagu? Hah? Apa? Kerinduan terhadap Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke. Jadi hari ini kita belajar tentang apa? Akhlak Nabi Muhammad dalam berdakwah. Oke. Hari itu kamu sudah belajar kan apa itu maksud dakwah? Oke, coba itu apa itu maksud dakwah? Menyeru, apa lagi? Apa dia? Yakin? Apa? Ayo ulang balik. Apa dia? Menyeru dan mengajak. Oke, betul. Itu adalah maksud dakwah. Hari ini pun kita sudah belajar tentang jenis-jenis tentangan kafir Quraisy terhadap dakwah Nabi Muhammad. Jadi kita sudah belajar kan? Siapa ingat? Ingat Ain? Oke, contohnya yang pertama apa? Fitnah. Yang kedua apa dia? Pembunuhan. Lagi? Dan pembunuhan. Oke. Jadi hari ini kita belajar tentang akhlak Nabi Muhammad dalam apa? Coba. Dalam berdakwah kan? Oke. Semua teks ada tiga akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam berdakwah. Yang pertama adalah yang kedua seorang yang penyayang. Yang ketiga seorang yang tenang. Oke. Syirah. Tolong baca apa itu penjelasan tentang Nabi Muhammad seorang yang optimis. Tentang syirah. Nikmatin syirah tadi kan? Apa dia? Nabi Muhammad seorang optimis. Contohnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tawaran. Oke, ada tiga yang itu kafir Quraisy tawarkan. Yang pertama adalah semua kelas apa dia? Pangkat. Yang kedua ada kekayaan. Yang ketiga wanita. Oke, siapa tahu apakah surah yang diturunkan selepas kafir Quraisy menawarkan tiga perkara ini kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Surah apa dia? Apa? Yang dulu dia lakum dinukum wali'alin. Surah apa tuh? Al-Kafirun. Jadi asbabun nuzul bagi surah Al-Kafirun adalah ketika kaum kafir Quraisy menawarkan tiga benda kepada Nabi Muhammad untuk menghentikan dakwah. Yang pertama pangkat, wanita dan harta. Tapi Nabi Muhammad tidak mau. Sebab itulah turunnya surah Al-Kafirun. Kan? Lakum dinukum. Maksudnya apa kelas? Bagi kamu agama? Kamu terpaksa kan? Bagi kamu agama kamu. Bagi kami? Betul. Oke. Lepas itu yang kedua, Nabi Muhammad SAW adalah seorang yang penyayang. Oke. Saya boleh baca, saya boleh baca.
Ain, baca Ain. Ketika Nabi Muhammad SAW berdakwah di penduduk menolak dakwah Baginda dan mengusir dan mencederakan Baginda. Lalu datang malaikat membuat tawaran kepada Baginda untuk sampai melihat Baginda menolaknya lalu berdoa agar mereka menerima Baginda. Hidayah. Bukan hadiah, hidayah. Oke. Kelas. Bukti Nabi Muhammad SAW adalah seorang yang penyayang adalah ketika baginda berdakwah ke kota Taif. Kota Taif. Oke. Kamu tahu tak apa yang pertama dilakukan oleh penduduk kota Taif dan Nabi Muhammad SAW? Mereka mencederakan Taif. Macam mana dia orang mencederakan? Macam mana? Dia orang ambil batu, ban. Dia orang apa untuk apa? Tidak ada kalau yang lempar atau paling. Dia bukan yang macam ni, dia kublas. Tahu tak kublas tu yang penuh hati. Dia orang memban Nabi dengan sepenuh hati. Sampai dikatakan seluruh badan Nabi berdarah. Sehingga kan kasut Nabi pun, kasut slipper tu kedengaran bunyi darah dia daripada dia punya kasut. Faham? Jadi maksudnya macam tu sekali dia punya banyak darah Nabi Muhammad SAW keluar. Dan ketika itu Nabi Muhammad SAW ditawarkan oleh malaikat malaikat apa yang menawarkan untuk membinasakan kota Taif? Malaikat Jibril. Tapi Nabi Muhammad SAW tolak. Yang mendoakan mereka apa? Hidayah. Okey ya? Faham? Okey. Yang ketiga adalah buktinya adalah Nabi Muhammad SAW seorang yang pemaaf. Akil. Kalau baca pembukaan portal Baginda telah membinasakan mendukung upaya menyelamatkan kesehatan kepada Baginda dari semua mereka. Sudah? Okey, terima kasih Akil. Okey. Ketika Fathul Mekah ataupun dikenali sebagai pembukaan kota Mekah, kan? Ketika itu Nabi Muhammad SAW dan kaum muslimin yang lain ingin menunaikan haji, tetapi dihalang. Waktu ketika itu kota Mekah dia ada 4 pintu gerbang. 4 pintu gerbang. Contohnya macam ni kan? Contohlah kota Mekah ada macam ni kan? 1, 2, 3, 4. Ada 4 pintu gerbang ketika itu. Lepas tu, orang tidak membenarkan Nabi Muhammad dan pengikut masuk ke Mekah untuk menunaikan haji, kan? Lepas tu, jadi itulah berlakunya Fathul Mekah, iaitu pembukaan kota Mekah. Dan ketika itu ada 4 pasukan yang telah dikirimkan oleh Nabi Muhammad untuk membebaskan kota Mekah. Contohlah, sini 10K, 10K, 10. Ayo kita lima dalam lebih kurang dalam 40,000 lebih kurang. Faham? Dan ketika itu semua dia punya pasukan-pasukan ini dipimpin oleh sahabat-sahabat Nabi. Paham kan? Lepas itu apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad? Pertama kali dilakukan oleh Nabi Muhammad selepas masuk ke kota Mekah ialah apa dia? Apakah agama kafir Quraisy ketika itu?
Menyembah berhala. Jadi apakah yang pertama dilakukan oleh Nabi? Mengacungkan berhala. Lepas itu yang kedua apa dia? Apa yang kedua? Fatih. Apa yang dilakukan dia musuh-musuh Islam ketika itu? Apa? Nabi Muhammad apa dia buat? Memaafkan. Bukan memaki atau memaki. Karena Nabi Muhammad kan seorang yang pemaaf. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad? Nabi Muhammad SAW memaafkan semua musuh Islam ketika itu. Yang apa dia memusuhi Islam? Paham? Oke. Semua paham? Oke, jadi ada soalan? Ya, ada semua paham? Oke. Tadi macam yang lepas ini kita akan buat. Kamu selesai nggak masuk ke latihan kedua? Yang kedua. Sudah? Yang pertama adalah ini saya gunakan sebagai sentuhan rawang. Tengok di sini. Dia ada 15 soalan 1 hingga 15 dan soalnya adalah random ataupun secara rawang. Jadi kumpulan akan dibagikan kepada 3 kumpulan saja, dibagi kepada 3 kumpulan 1, 2, 3 dan setiap daripada kamu akan mewakilkan 3 orang untuk ke depan dan menjawab atas soalan. Lepas dapat menjawab atas soalan, kamu baca kuat-kuat, biarkan kepada kelas. Lepas itu balik kepada kumpulan kamu, bincang dan kemudian bagi jawaban. Paham? Paham? Oke, satu soalan sehingga bagi masa 2 menit sahaja untuk jawab. Jadi kamu pilih wakil kamu sekarang. Siapa mau pilih? Apa? Yang di ujung nanti akan ada hadiah dikalahkan. Siapa yang paling aktif dapat hadiah spesial. Tuh ada hadiahnya. Sama? Hadiah ini cukup pada sudah? Cuma ada apa? Ya, sebenarnya untuk mau bincang dulu, bincang siapa wakil kamu. Sudah pilih wakil masing-masing? Oke. Oke, siapa wakil kumpulan 1? Aika. Oke, mari di depan. Pilih. Terbuat dalamnya ada soalan. Oke, pas soalannya, pasti baca pelan-pelan. Ini kelas. Oke, bincang sama pelan kamu. Ya, bawa.
Lepas tu kumpulan 2 wakil. Mana kamu mau jawab? Mana kamu mau jawab? Nomor apa? Dapat. Nomor apa? Oke, cepat baca. Jelaskan tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersifat optimis dalam berkata. Oke, lepas tu bagi kumpulan. Siapa mau jawab kamu? Wakil. 3 2. Mana? 4. Oke, baca kuat-kuat. Jelaskan tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam berdakwah. Oke, duduk. Apa? Dari ini. Kan tadi ada dalam buku 158. Jelas contohnya. Oke. Yang nggak jawabannya ada dalam teks. Dalam teks. Oke, 2 menit, 2 menit, 12 sekarang kan? Kamu tidak perlu sebut semua. Kamu ambil contoh ini yang penuh. Yang penting kita apa? Paham. Betul tak? Kalau maksud kamu jelas, dapat 2 markah. Kalau betul tapi tidak jelas, dapat 1 markah. Paham? Kalau salah, kosonglah markah kalian. 2, 1 atau kosong lah. Oke, kumpulan 1. Apa jawabannya? Cepat, masa mencemburui kita. Apa jawabannya? Ya, baca. Oke, berdiri masuk ke pas-pas. Oke, apa yang punya jawaban? Oke, betul. Kumpulan 1 dapat 2 markah. Jadi kumpulan 2 apa jawaban? Apa jawabannya? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mewakilkan harta kekayaan dan kita tetap yakin dengan kesempurnaan. Oke, kumpulan 2 pun betul. Kumpulan 3 jawaban? Oke, betul. Sebab baginda berdoa supaya ada orang yang diberi hidayah, walaupun baginda dilempar oleh batu. Oke. Oke, wakil kumpulan 1 siapa? Oke, Syira. Pilih. Oke, lepas tu baca. Baca. Oke. Ya. Silakan. Ya. Oke, siapa maju sama 2? Oke. Ada dalam teks. Oke, duduk. Bulan 3 siapa wajib?
lain? Betul. Silakan. Tadi saya beritahu tadi kan? Kan saya beritahu tadi. Mana dia tadi? Okey, kumpulan satu cabut lagi balik. Ya, siapa yang cabut? Si Ridwan, cabut. Bapak yang dekatkan, cabut. Okey, baca apa soalnya? Ini dua dapat yang panjang. Baik. Okey. Bulan 2 wakil. Adik. Adik. Boleh dia baca peta. Ya. Apa? Ya, kita dua soal. Nah, dia faktor. Nah, senang kan? Faktor nak ada lampu teks faktor. Nah, kita mau jawab. Nazira. Sekarang satu. Di panjang kan? Apa sifat nabi? Ada lampu teks tuh. Okey ya? Okey, 2 minit lagi, 2 menit. Langsung sudah tadi. Jangan kamu. Okey, siapa lagi? Siapa mau jawab duluan? Betul, betul. Nah. Jadi masak. Apa dia bilang tuh? Paling senang lah. Terima kasih lah. Ini paling ada penelitian. Mendapatkan? Apa? Okey, kumpulan satu. Boleh jawab sudah. Siapa mau jawab? Syira, Syira. Apa jawabannya? Okey, jawabannya adalah membawa kawan-kawan ke masjid untuk sholat. Bagi contoh perbuatan apa tuh? Dakwah kan? Okey. Jadi betul. Belah 2. Apa jawabannya? Apa sih?
Ini dia punya contoh sifat dia apa? Menyayangkan. Oke, betul, yang betul. Nanti soalnya yang pemaaf. Oke, kumpulan tiga apa? Apa dia? Dan mereka. Oke. Pada tadi, pada mama tadi, apakah sebab penurunan surah Al-Kafirun? Jawabannya sebab apa saja jawabannya? Pangkat, harta dan kekayaan. Oke, betul. Oke, kumpulan satu lagi balik. Bukan habis. Oke, malaikat Jibril. Soalan di sini dua tadi dia bilang, apakah nama malaikat yang menawarkan untuk membinasakan Bani Taif? Jadi jawaban dia ialah malaikat Jibril. Oke, kumpulan dua. Oke. Oke, Fatona maksud dia seorang bijaksana. Oke, kumpulan tiga. Berdakwah. Soalan dia, apakah sifat Nabi kan? Jadi Nabi seorang yang penyabar. Jadi semua dapat jawaban. Semua betul. Siapa orang ni? Jadi semua pemenanglah, kan? Kalau tidak menang. Bagus. Maksudnya kamu apa? Fokus. Kan? Okey. Lepas tu tengok buku teks 158. Dalam dia ada apa? Contoh-contoh akhlak Nabi kan. Dari Ustaz minta kamu lakonkan situasi yang ada dalam konteks. Kumpulan satu yang ni apa ni nama dia? Yang Nabi bersifat optimis. Kedua, kumpulan dua, yang Nabi seorang penyayang. Ketiga, yang Nabi seorang yang pemaaf. Apa? Coba kamu mikir siapa melakukan? Yang yakin, ada berapa? Masuk kalau umban-umban betul. Ya, umban apa? Termasuk jangan begitu. Sakit nanti. Kasihkan juga apa?
Sedang cakap saksi itu lagi. Jangan. Apa? Melakukan situasi ya. Situasi. Bayangkan kamu sekarang ini kamu adalah pendakwa. Iya. Yang motor-motor. Bukan lah mereka putih. Siapa lah? Siapa abang yang kamu? Itulah macam dia memainkan macam lah. Ayo, kita siapa? Siapa yang datang? Kamu kalau begini, contohlah kawan dia. Dari kawan. Siapa pun tadi? Okey, ubah pas ni. Kamu bayangkan situasi kamu sebagai pendakwa. Faham? Bukan kamu dari Muhammad atau dengan Jibril ke apa? Sebagai pendakwa. Faham tak? Tapi diambil daripada akhlak Nabi. Boleh. Okey, sekarang. Sekarang? Okey, sekarang. Pasal bilang, kotak apa lagi? Pasal bilang siapa yang pendakwa? Kau tak pendakwa? Macam-macam. Mari kita sayang dong. Dorang ni siapa yang bawa dong? Jangan lupa kau. Tidak, yang lain kau, yang lain bukan. Sayang bukan. Ya, mau. Tapi dibilang tidak mau lah. Ini apa lah? Sudah aja yang mati saya. Taruh aja lah dalam tempat saya. Paham kan? Paham tak? Apa? Okey. Apa kita mau jumlah dulu angkat tangan. Jumlah dulu dapat marka banyak sedikit. Ayo jumlah 2. Lakalan ada marka bodoh 5. Okey. Jumlah 3 nombor 2. Jumlah 1 nombor 3. Kamu ni sangat satu tadi nombor 3. Ya. Mana yang apa? Okey. Yang lihat bulan 1 punya bulan 2 punya lakonan.
atau diapain? Apa yang kamu mau sampaikan dengan ampunan kamu? Si Agil sebagai pendakwa, dia bawa dia punya kawan-kawan pergi sholat, tapi kawan-kawan dia tidak bantu orang, bukan. Lepas itu siapa tolong? Si Ziyad tolong. Dia bilang apa Ziyad bilang tadi? Si Ziyad bawa pul balik kan, tapi si Agil sebagai pendakwa dia tidak mau. Lepas itu dia apa? Mendoakan lagi tidak jaya. Paham tak? Kalau dia paham, dia melengkap. Paham tidak? Paham? Oke, gila. Terima kasih. Oke, kumpulan 3. Siapa ini? Sudah? Oke, kasih tahu apa yang kamu sampaikan nih? Apa? Dakwah seorang yang pemaaf. Contohnya apa dalam bahasa pemaaf tadi? Dalam kau kan? Dalam itu kau, waktu apa? Dari minta maaf tidak? Dari minta maaf kan? Lepas itu kau masih maaf? Kau nggak maksudnya? Kau nggak? Betul apa Mama? Oke, duduk. Terima kasih. Kumpulan 1. Apa? Oke, apa nggak masuk sekarang? Apa apa? Coba pendakwa sini. Siapa yang penjahat di sini? Apa yang penjahat tadi? Ika. Oke, maksudnya dia harus kawan-kawan yang lain supaya tidak pergi sholat, tidak pergi masjid. Tapi si Syirah sebagai pendakwa apa dia buat? Yang kedua maksudnya dia ajak kawan-kawan yang pergi masjid. Sebab apa? Si Syirah sebagai pendakwa dia yakin pergi masjid dapatkan pahala dan banyak ganjaran Allah. Paham? Oke, dalam si Allah dapat terima dalam si Allah. Oke, duduk. Oke, tadi kemenangan akhirnya berapa? 6 tambah 5 berapa? 9. Ada kan 9? 6 tambah 4? 6 tambah 3? 9. Tiga? Hah? Oke. Ada waktu bila selakunan kita bahas kita. Kita latihan 10 kali sedikit. Jika menjawab latihan. Nah, masa dia 10 menit kan? Menit. Kamu baca menit. Menit bicara. Nah, menit bicara kemudian. Bicara kamu. Ini. Ya, ini latihan membaca. Nah, tidak apa-apa siapa? Kita jadi berapa? Ambil babasan atas. Ini 15 ya. Sudah, bagi siang Indonesia. Yang itu kok. Kan Indonesia. Jadi sama semangat Bang, membuat kerja kan
Bincang. Kalau tidak tahu tanya di depan, tanya cek di depan. Novel ada punya soalan tuh? Ini jawaban secara individu, nanti boleh bincang, Pak. Kalau kamu bincang bisa lah, kasih jawaban individu. Paham? Paham guys? Nah, kalau kamu gitu-gitu, yang mau kalau deh. Tanya kawan boleh, tanya situ boleh. Jalan kedua itu kamu susun ayat yang diberikan untuk susun perkataan yang diberikan untuk dijadikan sebagai sebuah ayat. Tidak paham tidak? Paham? Bisa paham ini siapa? Paham aku? Hebat yang tidak paham. Seperti itu sudah ada ya. Yang mana kita di dalam masalah. Nah, Siziat mau siap sudah. Silis mau siap, Cik mau siap. Kamu tak tahu buat kamu. Semua mau siap sudah. Dan dia berbaris.
Siap? Oke, Fatih siap hantar. Akil pun siap. Oke, hantar. Siap. Oh, lelaki udah siap nih. Perempuan ada lagi perempuan. Siapa lagi yang hantar? Ada 3 orang. Oke, semua sudah siapkan. Lancar sekarang. Oke, hantar. Siap hantar. Oke, siapa yang hantar? Oke, siapa lagi? Ya. Dan 2 orang yang belum siapkan. Mantap, mana? Ini saja bisa. Biasa. Oke. Semua berangkat. Oke. Oke. Kita bagi kamu satu soalan lah. Berdasarkan apa yang kita pelajari hari ini. Kamu rasakan daripada semua akhlak Nabi yang betul pada semua yang ditunjukkan oleh Nabi ketika berdakwah, adakah yang sesuai untuk menjalankan pada zaman sekarang? Tidak. Dia sesuai? Sesuai kan? Kenapa dia sesuai? Kenapa? Oke, lagi? Oke, lagi? Kenapa? Sebab pendekatan Nabi adalah secara lembut, kan? Nabi pernah marah kah dengan Nabi Quraisy? Tapi bapak tuh. Hah? Nabi pernah marah kah? Nabi pernah maki? Nabi pernah pukul? Kan? Tapi Nabi dakwah dengan lembut. Jadi zaman sekarang sesuai atau tidak? Sesuaikan. Pendekatan secara lembut adalah sesuai sepanjang zaman. Oke. Paham kan? Ada salah nggak? Ada salah mau paham? Lagi tadi kan kita ada buat apa? Pertandingan semua kan? Jadi sini ada sedikit hadiah apa? Hadiah garapan untuk dengan tadilah atau wakil jalan, wakil kumpulan pas nanti siarkan kepada kamu punya adik kumpulan. Oke, kumpulan 3. Nomor 3, sorry. Ayolah kumpulan 3. Nomor 3 kumpulan 3. Tangan. Kalau kita wakil. Masuk Ain. Si Ain wakil. Dimana bagi ya? Kumpulan 2. Nah, 5 bagian. Ya, kumpulan 3. Ayo lagi jawab, kumpulan 1. Oke, tanya. Oke. Macam yang kita pernah mudah tadi kan? Ada hadiah spesial untuk pelajar yang paling aktif. Jadi individual kumpulan. Oh, tiga-tiga ini semua dia punya. Yang paling aktif dalam menjawab, dalam baca teks, apa semua. Jadi kamu rasa siapa yang menang? Yakin? Syeka lagi? Si Ain? Di mana 3 orang nih? Syeka, si Akil, si Ain. Sian? Si Mati? Syira? Ridwan?
Ustaz. Ustaz dah, tak sini, siapa Ustaz? Siapa yang Ustaz, yang nampak Ustaz paling itu, Ustaz yang nampak paling itu? Oke. Adik si A, Ain, Betul. Kan tadi si A yang paling aktif tadi kan? Ustaz cakap-cakap, dia jawab, dia baca-baca teks, jauhi apa semua soalan, kan? Adik Ustaz ini nampak, adik cikgu pun nampak. Oke, sebelum kita akhiri kelas, Bapak ada paling soalan yang mau apa tanya? Ya dan? Oke, masa pun sudah habis, tapi kita apa rehatkan? Belum lagi rehatkan? Dan ke masalah ini? Oke. Semua murid berdiri.